Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih aku lagi di kebun rumah. Ini kecil-kecilan aja ya kebunnya. Nih cuman ada sawi, tomat, cabai keriting. Sini ada juga cabai rawit. Ada cabai ini ada cabai rawit ya, cabai rawit. Terus aku punya tanaman buah sebenarnya guys. Ini buahnya nggak tahu buah apa ya. Buahnya tuh sebenarnya lebat, tapi ya gitu deh, masih merah-merah, belum hitam guys. Kalau misalnya udah hitam tuh dia tuh enak gitu. Aku juga punya pohon jambu ya, tapi jambunya tuh masih kecil-kecil guys, masih kecil-kecil segini gini ya. Nah itu dia kebun rumah aku. Oke, segitu aja vlog aku kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.